Inshuti bakunze ndabaramukije ndabakaze mwese muri komera kwirunga ibiganiro vya GBM News ndi Eric Nyandwi akaba ari bashiza kino kiganiro. Rero uyu munsi reka dusimbe tuve mu gihugu cy'u Burundi tugende mu gihugu kibanyi ca Kenya aho hariko haraba amatora y'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu yarahari ikiringo ciwe kigomba gihererero amatora aheruka kuba ubu haraciye imisi 5 amatora abaye ariko n'ubu baracarura amajwi ngo barabe ku bintu bimeze ku bantu batazi na cyane bera mu gihugu ca Kenya. Kenya imaze gutera intambwe muri demokrasi na cyane iyo hageze ku bintu by'amatora. Niho honyene muri East Africa amatora mu gihugu gashobora kuba hanyuma umukandida yatsinzwe akagenda muri court akagenda kuburana kugira ngo yerekane neza yuko habayemo ubusuma, kandi mu gihe bigaragaye yuko amatora yabaye ubusuma igihugu cyongera gusubiramo amatora agushasha. Ivyo ni ibintu tubona mu Burundi, mu Rwanda, muri Tanzania. Nituvuge ngo n'abarundi gusa, ibi ni gake wibona, kandi keshi ibihugu vyacu uravye Burundi, Tanzania, mu Rwanda hoho inigihe cy'amatora kibaye keshi usanga bamwe barakubitwa abandi baricwa abandi bakagirana ibintu byinshi birahapeninga cyane bitanga isura mbi ku bantu babajejwe gutegura amatora. Iki ni icigwa rero dukwiye kugukura ku gihugu ca Kenya. Kenya imaze gutera intambwe muri demokrasi na cyane hageze mu kwisanzura mu hageze igihe cy'amatora. Rero abakandida babiri rero bariko barahiganwa ubu ni William Ruto hamwe na Raila Odinga. Ku bantu batazi William Ruto ni vice president, ni cegera cy'umugwihugu Uhuru Kenyatta. Ariko Uhuru Kenyatta na William Ruto ubu ntibumvikana neza nkuko vyari biri imbere. Imigenane yabo isa naho itameze neza kuko muri ano matora umukuru w'igihugu Uhuru Kenyatta yarashigikiye Raila Odinga. Mukamuza abo n'abantu mbere bamye batavuga rumwe. Raila Odinga yaragwanya Uhuru Kenyatta, hanyuma Uhuru Kenyatta nawo akabona yuko Raila Odinga atari umuntu ashobora gutwara igihugu ca Kenya neza. Raila Odinga kandi ndabibutse yuko amaze guhiganwa inshiro 4 yatanguye gushaka kuba umugore w'uva mu 1997. Rero kuva ico gihe n'ubu yama aboneka ku mpapuro zo gutoreraho ushaka kuba umukuru w'igihugu. Rero ubu kubagiye kuyamamaza kandi n'inshirizo yabaye ya 5 natsindwa. Sinibaza yuko azosubira kuyamamaza kuko imyaka ibirarenze, kandi igihugu naco atari batama bacu muri Afrika bakeneye kurambira ku gihugu, bakeneye kumva ko ari rwabo badashaka kukireka. Yarakwiye kucarekera abandi bakire bato nabo bakiyamamaza. William Ruto iyi ni inshuro yiwe ya mbere ntiyenza zoba ashatse kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu. Rero nahiga naronka ayo mahigwe azoba ari vyiza cyane naho nyene kuko baracari muto uravye kuri Raila Odinga. Ariko kuba muto ntabwo bivuze ko ariko gutwara igihugu neza, ariko ni kugira ubwenge kumenya iki gihugu ciwe gishobora kugeraho. Rero mubandanye muri kwikana tuzobona twabwira tumubwire ati amatora ameze ku watsinzwe n'ubu, ariko kandi myibuke yuko iyo uzotsinda wese bishobora kugira inyungu nziza y'igihugu cy'u Burundi canke ariko abo biravye igihugu cy'u Burundi na Kenya bifite imigenere myiza. Sinabaza yuko hari ibizokonekara, ariko ni haje umukuru w'igihugu ari we wese twizere neza yuko Burundi hamwe na Kenya bizobana bifite imigenere myiza kugira ngo abarundi bakora business hagati y'ibyo bihugu zizobananye gutera imbere. Rero bandaye muri kurikana tuzababwira muko vyifashe muri nondwi ndazi nshobora guhera bataratangaza uwatsinze amatora y'umukuru w'igihugu. Ndabitse ko ndi Eric Nyandwi kuva kuri ubmnews.com. Wibuke kandi kunkurikana kuri page ya Eric Nyandwi kuri Facebook. Murakoze cyane.